Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan kembali majlis ilmu kita dalam rangka menyempurnakan agama Islam yang kita cintai. Yang pada pagi ini kita akan bawa satu topik yang cukup menarik, yaitu sifat utama muslimin dan muslimat. Ada 10 sifat utama orang Islam lelaki dan orang-orang Islam wanita yang perlu mereka miliki jika mereka betul-betul ikhlas ingin mendapat ampunan Allah dan syurga. Semua kita mengharap ampunan Allah. Semua kita mengharap agar dapat memasuki syurga Allah di akhirat nanti. Hari ini kita akan bahas satu ayat saja, yaitu ayat 35 dari surat Al-Ahzab. Surah 33, surat Al-Ahzab ayat 35. Nah, sebelum kita terjemahkan sama ada harfiah atau maknawiyah, marilah kita baca dulu satu ayat ini, kemudian kita ulas berdasarkan kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, yaitu pelajaran yang ke-9. Lihat halaman atau muka surat 87 hingga 95. Maknanya lebih kurang 8 ayat saja. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dan panduan supaya kita jadi muslim yang baik, muslimat yang baik. Dan dalam hal ini tidak ada perbezaan antara muslim dengan muslimat. Masing-masing mereka jika betul-betul ikhlas ingin mendapat ampunan Allah, ingin mendapat syurga Allah, 10 sifat yang ada dalam ayat yang satu ini, ayat 36, wajib mereka miliki. Mesti mereka miliki. Kita baca dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat
والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Terjemahan ayat. Sesungguhnya lelaki dan perempuan yang muslim, maknanya muslimin dan muslimat, laki-laki dan perempuan yang beriman, mukminin dan mukminat, laki-laki dan perempuan yang tetap dalam ketaatannya, wal qanitina wal qanitat, laki-laki dan perempuan yang benar, wasadiqina wasadiqat, laki-laki dan perempuan yang sabar, as-sabirina was-sabirat, lelaki dan perempuan yang khusyuk, al-khashi'ina wal-khashi'at, laki-laki dan perempuan yang berpuasa, as-saimina was-saimat, lelaki dan wanita yang memelihara kehormatan dirinya, al-hafizina furujahum wal-hafizat, dan yang terakhir, lelaki dan perempuan yang banyak menyebut nama Allah, yang banyak berzikir kepada Allah, az-zakirin Allah katsiran waz-zakirat. Setelah menyebut 10 sifat tersebut, apa janji Allah? Allah telah menyediakan untuk mereka ampunan dan pahala yang besar. A'addallahu lahum maghfirah wa ajran azima. Maghfirah maknanya ampunan, ajran azima, ganjaran yang besar. Dan dalam hal ini para ulama berpendapat yang dimaksudkan dengan ganjaran yang besar itu adalah syurga. Itu baru terjemahan harfiah. Macam mana memahaminya, Pak Ustaz? Kami telah muslim, muslimat, kami telah beriman, mukminin, mukminat, kami telah berpuasa. Ada lagi syarat-syaratnya, bukan hanya itu. Itu baru 3, ada 7 lagi. Ingat hadirin dan hadirat, Allah tak pernah mungkir janji. Segala yang Allah sebut dalam Al-Quran adalah benar belaka. Jangan coba-coba diingkari, apalagi sampai mendustakannya. Mendustakan ayat Quran sangat berbahaya. Sila lihat ayat 40 dari surat Al-A'raf. Allah berfirman,
orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan mereka bersikap sombong terhadap ayat-ayat kami, mereka tidak akan masuk syurga sehingga masuk dulu onta ke dalam lubang jarum. Andai kata lubang jarum sebesar ini pun, sebesar ini, onta tak boleh masuk. Apalagi lubang jarum yang begitu kecil. Allah tidak menyebutkan mustahilnya orang yang mendustakan ayat-ayat Quran dan bersikap sombong. Mereka tidak akan masuk syurga hatta yalijal jamal fi sammil khiyat, sehingga masuk dulu onta ke dalam lubang jarum. Allah tidak menyebut berdasarkan ayat itu. Impossible, mustahil akan masuk syurga orang yang mendustakan ayat-ayat Quran atau bersikap sombong terhadapnya. Demikian Allah gambarkan pada surat Al-A'raf ayat yang ke-40. Allah telah sebut pada awal Al-Quran lagi bahawa semua kandungan Al-Quran adalah benar belaka. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, panduan atau pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Berdasarkan terjemah harfiah tadi, literal translation, ada 10 sifat yang perlu kita miliki. Ini yang namanya Quran itu kitab pedoman. Hudal lil muttaqin. Quran adalah pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Hanya saja tidak menjadikan Quran sebagai pedoman. Impossible. Kalau kita tidak berusaha memahami apa yang ada dalam Quran. Itu sebabnya kewajiban umat Islam terhadap Quran ada 5, bukan 2. Bukan beriman, lalu baca, faham tidak. Kalau tak faham, macam mana hendak mendorong kita agar mengikutinya? Tak faham. Itu sebabnya selain beriman pada Quran, ia adalah kalamullah, isi kandungannya benar belaka. Yang kedua, tilawatuhu, membacanya dengan tajwid yang betul. Baru yang ketiga, al-fahmu bihi, memahaminya. Sudah faham, baru al-amalu bih, mengamalkannya, mempraktekkannya dalam kehidupan sehari-hari. Dan yang kelima, tablighuhu ilal akharin. Apa yang awak sudah imani, awak sudah baca, awak sudah faham, awak amalkan secara pribadi, masih belum cukup. Awak kena sampaikan pada orang lain yang belum tahu. Ini di antaranya mengapa majlis seperti ini perlu diadakan. Ustaz sudah beriman, Ustaz sudah baca, Ustaz sudah faham, Ustaz sudah berusaha mengamalkannya, belum cukup. Ustaz kena sampaikan. Itu sebabnya tadi Ustaz tulis di bawah tajuk, sila lihat kitab Ke Arah Memahami Al-Quran jilid 1. Share dengan kawan-kawan. Semoga sama-sama mendapat manfaat. Apa makna share dengan kawan-kawan? Itu sudah termasuk bab dakwah. Dakwah namanya. Ajak kawan-kawan. Kalau kita dah yakin bahwa ini adalah benar dan besar faedahnya, layak mendapat ampunan dan syurga, kita banyak kawan-kawan yang kita sayangi. Mengapa tak share pada mereka?
tak sayang namanya. Ustaz tertarik dengan sesetengah anak dari kalangan jemaah yang dapat merasakan betapa nikmatnya memiliki ilmu Quran dan Sunnah. Dia share dengan ibunya, dia share dengan ayahnya, dia share dengan auntie, uncle-nya, dia share dengan adik-beradiknya. Ini pengakuan dari ibunya sendiri. Anak saya, Ustaz, yang beritahu, saya tak tahu maknanya anak yang prihatin. Itu bukti sayang sebenar. Takkan nak masuk syurga sendiri. Takkan ingin mendapat ampunan sendiri. Orang yang kita sayangi juga ada dosa. Orang yang kita sayangi juga akan menginginkan sangat masuk syurga. Mengapa tak share? Yes. Itu namanya dakwah. Dakwah hari ini bermacam-macam cara. Tapi hati-hati, share perkara-perkara karut, share perkara-perkara khurafat, syirik, bid'ah, awak juga akan dapat share nanti. Malah berganda-ganda dosanya. Bila perkara itu perkara yang tidak betul. Okey. Sebelum kita sampai kepada tafsir ayat atau terjemah maknawiyah, bagus juga kita tahu apa sebab ayat ini turun. Cantik. Khasnya untuk kaum ibu. Sebab turun ayat ini sangat mustahab. Lihat muka surat 88. Diriwayatkan daripada Asma binti Umais yang baru pulang dari Habasyah bersama suaminya Ja'far bin Abi Talib. Asma binti Umais, beliau adalah isteri daripada Ja'far bin Abu Talib. Ja'far bin Abu Talib ini adik-beradik Sayyidina Ali. Sepupu Rasulullah, cousin Rasulullah. Muhammad bin Abdullah, Ali, Ja'far bin Abu Talib. Abu Talib dengan Abdullah, ayah Nabi, adik-beradik. Mereka pernah meninggalkan Mekah, hijrah ke Habasyah, ke Afrika, Ethiopia hari ini, atau Somali hari ini, dekat-dekat situ. Ingat ya, hijrah dalam Islam ada 2 kali. Hijrah yang pertama, Nabi tidak ikut. Karena terlalu keras tekanan daripada orang-orang kafir kusyar Quraisy. Mereka disiksa. Lalu Nabi benarkan para sahabat bersama isteri, sebanyak 70 orang lebih, meninggalkan Mekah menuju ke Habasyah. Memohon perlindungan dari Najasyi. Pemerintah yang memerintah saat itu, Habasyah, adalah Najasyi, yang kemudian memeluk Islam. Buktinya, ketika Najasyi meninggal dunia, Nabi SAW ketika itu sudah berada di Madinah melakukan salat ghaib untuk Najasyi. Salat ghaib yang pertama. Pendek cerita, Asma ini isteri daripada Ja'far bin Abu Talib. Beliau ketua rombongan membawa para sahabat 70 orang lebih ke Habasyah. Nabi tidak ikut. Yang Nabi ikut dan malah memulai hijrah yang kedua, yaitu dari Mekah ke Madinah. Begitu balik,
begitu balik daripada Habasyah ke Mekah, lalu dia pun berjumpa dengan isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asma binti Umaysh jumpa isteri-isteri Rasul, Ummahatul Mukminin. Lalu bertanya, apa pertanyaan Asma? Adakah ayat-ayat Al-Quran yang baru turun tentang kita? Karena beliau berada di Habasyah. Beliau tidak tahu tentang ayat-ayat yang baru turun sebab beliau tidak berada di Mekah. Isteri Rasul sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, tidak ada Asma. Tidak ada ayat-ayat Quran yang turun khas tentang kita kaum wanita. Lalu Asma datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihat, nampak kesungguhannya. Nak ambil tahu kalau ada ayat-ayat Quran yang turun yang menyebut tentang wanita. Lihat, nampak kesungguhan Asma binti Umaysh. Lalu dia bertanya, "Ya Rasulullah, sesungguhnya kaum wanita dalam kebimbangan." Begitu perkataan Asma binti Umaysh. "Ya Rasulullah, wanita dalam kebimbangan." Rasulullah tertanya-tanya, "Apa yang mereka bimbangkan, wahai Asma?" Asma menjawab, "Karena kebaikan mereka tidak disebut di dalam Al-Quran. Karena kebaikan kaum wanita tidak disebut dalam Al-Quran. Sebagaimana kaum laki-laki sering disebut-sebut kebaikan mereka." Pada umumnya, ayat Quran selalu disebut yang tujuan sebutan itu ditujukan kepada kaum lelaki, tidak kepada kaum wanita. Jadi kami bimbang, ya Rasulullah. Seolah-olah laki-laki sajakah nanti yang layak mendapat syurga ampunan Allah. Sebab kami, kaum wanita, tak disebut. Nah, sempena pertanyaan inilah, maka turun ayat 36 tadi dengan menyebut lengkap muslimin muslimat, mukminin mukminat, saimin saimat, khashiin khasi'at. Bergandengan, laki-laki perempuan, laki-laki perempuan, laki-laki perempuan. Yang tidak pernah sebelumnya ayat itu turun seperti itu. Hanya saja hadirin dan hadirat, kata ulama tafsir, khasnya ulama bahasa, kaedah dalam bahasa Arab, apabila disebut lelaki, automatically termasuk di dalamnya wanita. Tetapi bila disebut wanita, tidak termasuk lelaki. Sebabnya apabila kita memberi salam, ada laki-laki, ada wanita, kita sebut saja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak perlu kita sebut Assalamualaikum wa'alaikumussalam. Selamat sejahtera untuk kamu laki-laki dan untuk kamu perempuan. Tak perlu. Sebab kom saja, walaupun pada asalnya untuk lelaki, automatically di dalamnya termasuk wanita. Disebabnya di dalam Al-Quranul Karim perintah mendirikan salat dan mengeluarkan zakat. Aqimus salah wa atuz zakah. Aqimu itu perintah untuk laki-laki.
wa atu, dan keluarkanlah zakat. Juga perintah untuk laki-laki. Kalau untuk perempuan, aqimna, aqimu, wa aqimna salah. Allah tak merasa perlu untuk menambah wa aqimna. Dirikanlah olehmu salat, wahai kaum laki-laki dan kaum wanita. Nah, cukup disebut. Dirikanlah salat, keluarkanlah zakat. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa atimmu. Perintah itu untuk laki-laki. Tapi kaedah bahasa Arab menyebut, bila disebut laki-laki, automatically perempuan termasuk di dalamnya. Tetapi untuk menyahut harapan daripada Asma bin Umais, Allah Subhanahu wa taala layan juga sehingga turunlah ayat ini. Ini yang disebut dengan asbabun nuzul. Nah, sekarang ibu-ibu, khasnya kaum wanita, hendaklah berbahagia dengan ayat ini sebab mereka turut disebut oleh Allah. Tapi dengan syarat, untuk mendapat ampunan Allah dan masuk syurga ada 10 tanda-tanda atau syaratnya. 10, bukan 1, 2, 3, 10. Okey, sekarang kita masuk bab tafsir ayat. Apa dia makna muslimin, muslimat? Apa beza muslim dengan mukminin, mukminat? Apa maksud al-qanitina wal qanitat? Yes. Sebagai mukaddimah, bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Ustaz buat contoh lagi, seperti yang Ustaz sebutkan sebelum ini. Macam mana salat bagi wanita, Pak Ustaz? Nabi hanya sebut, sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok aku salat. Sallu itu sebenarnya untuk laki-laki. Tetapi kaedah tadi menyebut, bila Nabi suruh laki-laki, termasuk di dalamnya perempuan. Bagaimana cara rukuk, bagaimana cara i'tidal, bagaimana cara sujud. Exactly sama. Sebab Nabi diutus untuk umat. Dan umat ada laki-laki, ada perempuan. Pada prinsipnya agama Islam tidak membezakan antara lelaki dan perempuan. Itu prinsipnya. Kecuali dalam hal-hal tertentu yang berhubungan rapat dengan fitrah semula jadi mereka. Itu lain halnya. Mereka tidak dibezakan sama sekali dalam hal-hal iman dan amal saleh. Bab iman, bab amal saleh sama. Kecuali bila menyangkut masalah fitrah. Faraid, mengapa lelaki dapat double berbanding wanita? Lidzakari mithlu hazzil unsayain. Bahagian lelaki, anak lelaki, 2 kali ganda daripada anak perempuan. Sebab kelak yang akan menyara keluarga adalah suami, bukan isteri. Kebolehan poligami hanya boleh untuk laki-laki. Perempuan tidak boleh. Poliandri, punya suami banyak. Tak boleh. Sebab fitrahnya yang boleh hamil itu hanya wanita. Laki-laki tak boleh hamil. Itu maksudnya kecuali dalam hal-hal yang ada kaitannya dengan fitrah semula jadi manusia. Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan tentang tidak ada perbezaan antara lelaki dan wanita dalam bab iman dan amal saleh. Ini ayatnya. Ayat 97 dari surat An-Nahl, surah 16. Ayat 97. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min
falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang melakukan amal saleh, barang siapa yang melakukan amal saleh, baik laki-laki maupun perempuan, dalam keadaan beriman, wa huwa mu'min, dia beramal saleh, dia beriman pula, apakah dia lelaki atau wanita, maka sesungguhnya akan kami, kata Allah, akan kami berikan kepadanya kehidupan yang baik, dan sesungguhnya akan kami balas, kami akan beri balasan kepada mereka dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. Ayat ini memberi isyarat tidak ada beza laki-laki dan wanita. Dalam bab mesti ada iman dan mesti ada amal saleh. Laki-laki jangan menganggap mentang-mentang lelaki hanya mereka yang layak mendapat ampunan Allah dan syurga. Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam surat At-Tahrim ayat 10, 11, 12. At-Tahrim. Allah membuat perumpamaan bagi orang-orang yang kafir seperti isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lot. Isteri Nabi. Lalu kedua-duanya khianat, tidak mau beriman dengan suami masing-masing. Malah mereka khianat. Lalu apa kata Allah? Suami masing-masing sedikit pun tidak dapat tolong isteri masing-masing. Malah kedua-duanya, isteri Nuh dan isteri Lot, Allah akan katakan di akhirat nanti, wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilin. Masuklah kamu ke dalam neraka sebagaimana orang-orang lain masuk neraka. Padahal isteri Nabi, isteri Rasul. Malah Nabi Nuh itu ulul azmi. Namun apabila isteri itu durhaka, tak mau beriman, tak mau beramal saleh, neraka juga tempatnya. Itu sebabnya wanita jangan terlalu bangga dengan kesalehan suami. Andai kata mereka sendiri tidak berusaha untuk jadi orang saleh. Andai kata mereka sendiri tidak mau memperbaiki atau memantapkan iman. Demikian juga sebaliknya. Wanita andai kata beriman, walaupun suami enggan beriman, beramal saleh, kedurhakaan suami sedikit pun tidak boleh menghalang ampunan Allah dan syurga Allah untuk wanita tersebut. Ayat berikutnya, apa kata Allah? وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ إِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ وَنَجِّنِي مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Dan Allah membuat perumpamaan bagi orang-orang yang beriman seperti isteri Fir'aun. Ingatlah ketika dia berdoa, "Oh Tuhan, binakan untukku mahligai di dalam syurga, di sisimu. Binakan untukku di sisimu sebuah mahligai di dalam syurga. Dan lindungilah aku daripada perbuatan-perbuatan jahat Fir'aun suamiku. Dan lindungi aku daripada kaum yang zalim." Ini pula perumpamaan wanita yang beriman, suami yang jahat, suami yang kafir. Sebabnya Ustaz berpendapat, wanita
Jangan terlalu risau. Andai kata suami tidak mau beriman, tak mau beramal saleh, penjudi, penzina, suka makan rasuah, walaupun kita larang dia tetap buat, tetap saja mantapkan iman, banyak amal saleh. Suami tersebut sedikit pun tidak dapat menghalang ganjaran pahala dari sisi Allah. Buktinya, iman dan amal saleh isteri Firaun, Asiyah binti Mazahim, Asiyah binti Mazahim, itu nama isteri Firaun. Sedikit pun tidak rosak karena kedurhakaan Firaun. Firaun pernah mendakwa dirinya Tuhan lagi. Kedurhakaan Firaun yang begitu dahsyat, sedikit pun tidak dapat menghalang iman dan amal saleh istrinya, Asiyah binti Mazahim. Betul tak, jahat macam mana pun suami kita, tidaklah sejahat Firaun lagi. Lalu karena suami, lalu minta cerai. Padahal kita ada anak cucu. Hidup di dunia ini bukan lama pun. Sabar saja. Yang mustahak, kedurhakaan suami sedikit pun tidak menghalang iman dan amal istri. Ini ayatnya. Ingat, ayat Quran tidak ada yang dusta. Benar belaka. Okey. Minta maaf. Mukadimahnya terlalu panjang. Tapi bagus juga untuk kita tahu. Di dalam ayat di atas Al-Ahzab 35, surat Al-Ahzab ayat 35 menyebut 10 sifat yang perlu dimiliki oleh setiap lelaki atau perempuan yang benar-benar mengharapkan keampunan Allah di akhirat nanti dengan ganjaran yang besar, yakni syurga. Pertama sekali, Islam. Maksud Islam ialah kepatuhan dan ketaatan secara zahir terhadap perintah dan larangan agama, baik yang bersangkutan dengan perbuatan atau ucapan. Ustaz kira Ustaz tidak perlu jelaskan dengan panjang lebar, sebab bab ini kita selalu bahas. Cuma satu perkara ingat, perkataan Islam itu, sehingga orang yang beragama Islam dipanggil Muslim kalau laki-laki, Muslimat kalau perempuan, dia berasal dari perkataan Islam. Apa makna Islam sebenarnya? Islam sebenarnya membawa makna berserah diri bulat-bulat kepada Allah. Aslama yuslimu. Dia menyerah diri bulat-bulat kepada Allah. Dengan kata lain, kalau sudah berserah diri kepada Allah, dia akan jadi orang yang patuh. Apa saja yang Allah suruh, dia akan buat. Apa saja yang Allah larang, dia akan jauhi. Baru layak dikatakan Muslim. Kalau mengaku diri Muslim, Muslimat, tapi perintah Allah tidak dibuat, larangan Allah dilanggar, kita cenderung untuk mengatakan itu adalah orang munafik, hipokrit, cakap tak serupa bikin. Jadi syarat untuk mendapat ampunan Allah, masuk syurga, awak mesti Muslim. Apalagi Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 85 dari surat Al-Ahzab. Karena kita ada buku,
Tangan kita juga ada pen. Setiap poin itu, kalau Ustaz teringat ayat tertentu, catat di sampingnya. Sebab kita nak cari sendiri nanti susah lagi. Catat di sampingnya. Apa kata Allah pada surat Ali Imran ayat 85? Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ada kaitannya dengan syarat ini. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tak akan terima agamanya itu. Dan di akhirat ia pasti rugi. Ali Imran 85. Nah, dapat ilmu kita. Tulisan kita hari ini akan dibaca oleh anak cucu 20-30 tahun yang akan datang, walaupun kita sudah mati. Sebab kita tulis. Ayah dulu, ibu dulu ada tulis. Rupanya ada dalam ayat ini. Berapa besar ganjaran yang ibu bapa akan perolehi walaupun sudah hancur dimakan tanah karena anak meneruskan. Mungkin anak kita akan warisi pula buku yang sama kepada anaknya, yaitu cucu kita. Di sini perlunya kita kepada buku, kepada kitab. Yang kedua, syarat yang mesti ada pada lelaki dan wanita Muslim, dia mesti ada iman. Ingat ya, tak semua Muslim itu beriman. Tapi semua orang beriman adalah Muslim. Dengan kata lain, tingkatan iman lebih tinggi daripada Islam. Kita baca dulu. Iman maksudnya kepatuhan batin. Kalau tadi kepatuhan zahir, dia salat, dia tutup aurat, dia puasa. Tapi kepatuhan batin ini yang menyangkut keyakinan. Allah Tuhannya tak ragu lagi. Quran semuanya benar belaka. Nabi Muhammad adalah role model, contoh teladan yang terbaik. Itu keyakinan dalaman. Sehingga dalam hidup, dia tidak akan mempertentangkan kata-kata Rasul dengan kata-kata manusia biasa. Iman yang membuat dia macam itu. Iman maksudnya kepatuhan batin dengan membenarkan secara sempurna dan melaksanakan segala ketetapan agama. Iman lebih tinggi derajatnya daripada Islam. Iman lebih tinggi derajatnya daripada Islam. Buktinya ini dia. Al-Hujurat ayat 14. Coba tengok. Semua yang Ustaz cakap, dia ada dalil. Apa dalilnya Pak Ustaz? Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Sebahagian dari ayat 14 surat 49 atau Al-Hujurat. Orang-orang Arab Badui, orang Arab padang pasir, mereka berkata, kami telah beriman. Katakanlah hai Muhammad kepada mereka, kamu belum beriman, tetapi katakanlah kami telah Islam. Islam maknanya tunduk. Karena iman itu belum masuk ke dalam hatimu.
Okey, itu terjemahan harfiah. Tafsirnya. Orang Badui yang primitif, yang tidak berpendidikan, umumnya kasar, begitu mereka memeluk Islam, mengucap 2 kalimah syahadat. Betul tak dengan mengucap 2 kalimah syahadat maknanya orang itu telah Islam? Yes. Tapi mereka setelah mengucap 2 kalimah syahadat, masuk Islam, langsung declare, amanna, oh Tuhan kami telah beriman. Lalu datang arahan Allah. Qul, katakan Muhammad kepada mereka, orang Badui yang baru memeluk Islam itu. Lam tu'minu, walakin qulu aslamna. Katakan pada mereka, lam tu'minu, kamu belum beriman. Tapi katakan saja, kami telah Islam. Baru memeluk Islam, langsung dia kata, amanna, kami telah beriman. Tak, belum layak. Sebab dalam hatimu masih lagi bercampur dengan adat istiadat zaman jahiliyah. Kamu hanya layak menyebut kami telah memeluk Islam. Ayat Quran. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Karena iman itu belum masuk lagi ke dalam hatimu. Ini di antara dalil iman itu lebih tinggi daripada Islam. Itu sebabnya kalau kita lihat rukun Islam, banyak menyebut tentang amal-amal zahir, mengucap 2 kalimah syahadat, salat, puasa, zakat, haji, semuanya itu ketaatan dalam bentuk zahir. Sedangkan rukun iman yang 6, itu masalah dalaman. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada Rasul, iman pada kitab, iman pada hari kiamat, dan iman pada takdir. Semuanya dalaman. Okey, dah 2 dah. Alhamdulillah. Dengan usaha kita bedah 7 kitab dalam seminggu. InsyaAllah, dia akan menaikkan kita punya taraf dari muslimat kepada mukminin mukminat. Sebab 7 subjek itu semuanya menghala ke arah itu. Iman dan beramal saleh. Kita belajar akidah, kita belajar tafsir, kita belajar al-asma'ul husna, semuanya itu adalah iman. Kita belajar salat, itu pula amal saleh. Habis salat nanti kita akan belajar puasa pula. Kita akan belajar haji, umrah pula. Itu semua amal-amal saleh. Doakan mudah-mudahan Ustaz panjang umur dan mampu membimbing semampu yang boleh selagi hayat dikandung padamu. Okey, yang ketiga. Syarat yang ketiga, qunut. Qunut bukan qunut subuh ya. Allahumma hdini fiman hadait, bukan. Kita baca. Qunut maknanya mentaati Allah dengan tenang dan tumakninah. Taat pada Allah dengan tenang dan tumakninah. Untuk itu, coba lihat surat Az-Zumar, ayat yang ke-9. Apa kata Allah tentang qunut? Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima yahzarul akhirata wa yarju rahmata rabbih. Apakah kamu, hai orang-orang musyrik, hai musyrikin, penyembah berhala,
Apakah kamu yang lebih beruntung? Ataukah orang-orang yang beribadat pada waktu-waktu malam dengan sujud dan berdiri? Maknanya dia buat tahajud, witir. Apakah sama? Kamu kira sama ke yang kamu menyembah berhala itu? Dengan orang yang qiyamul lail, sedang ia takut dengan azab akhirat dan mengharap rahmat Tuhannya. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Qanitun ana al-laili wan nahar. Ana al-laili sajidan wa qa'ima. Maknanya banyak melakukan salat pada waktu malam. Tentu saja selain salat fardu. Itu sebabnya Nabi menyebut dalam satu hadis, apa kata Nabi? Salat yang paling afdal setelah salat fardu adalah salat malam. Itulah salat yang paling afdal. Lihat juga dalam surat Ali Imran, ini masih lagi membahas tentang qunut. Apa makna qunut? Orang yang taat kepada Allah dengan tenang dan tenteram. Allah Subhanahu wa taala pernah menyebut tentang atau kepada Maryam supaya Maryam itu qunut. Apa kata Allah yang ditujukan langsung kepada Maryam? Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam Al-Quran. Dan bagus kita ikuti jejak langkah Maryam dalam mentaati Allah. Apa kata Allah? Ya Maryam qunuti li rabbik wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Hai Maryam, berkunutlah kamu kepada Tuhanmu. Apa makna qaniti? Taatlah, patuhlah kepada Tuhanmu. Sujud dan rukuklah bersama dengan orang-orang yang rukuk. Jadi, orang yang layak mendapat syurga dan ampunan Allah, mereka bukan orang yang taat kepada Allah sekali-sekala. Dia berterus-terusan dan dia lakukan dengan jiwa yang tenang, bukan terpaksa. Karena apa? Harapannya ampunan daripada Allah dan syurga. Ini boleh dilakukan oleh lelaki, ini juga boleh dilakukan oleh wanita. Dengan makna qunut. Qunut dengan makna taat kepada Allah senantiasa. Kalau terlanjur, segera minta ampun pada Allah. Itu sebabnya semalam ketika ditanya, macam mana Ustaz salat bila orang itu bepergian? Macam mana salat orang itu sakit? Macam mana salat orang itu begini dan begitu? Jawabnya, taati Allah senantiasa, tak kira dalam keadaan macam mana pun. Itu sebabnya Islam adalah solusi. Tak boleh berdiri duduk, tak boleh duduk baring, tak boleh wuduk tayamum, tak dapat wuduk dengan air yang banyak, cukup dengan spray. Tak boleh menghadap ke arah kiblat, salat sajalah walaupun tidak menghadap ke arah kiblat. Tidak ada istilah salat hormat waktu. Allah dah sebut, ittaqullah mastata'tum. Taatlah kepada Allah semampu yang boleh. Baru saja balik haji, baru saja balik umrah, setelah taat di Mekah, Madinah. Kalau balik, amalkan lagi, qada sajalah nanti salat, sebab kita tak dapat menghadap ke arah kiblat, kita tak dapat beruduk secara
benar. Jangan tersinggung kalau Ustaz katakan komen-komen seperti itu semuanya karena kedangkalan ilmu. Tak maaf, kurang ilmu. Sebab selama ini yang mereka belajar azimah, iaitu hukum asal. Mereka tak belajar rukhsah. Ada kelonggaran. Mereka tak belajar kaedah agama. Ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dah sampai ke peringkat emergency, darurat, yang tak boleh, hukumnya jadi boleh. Dalami agama, dalami agama. Semakin dalam agama kita, semakin mudah Islam itu bagi kita. Berapa banyak orang-orang yang mendakwa apabila kita berpergian, umpamanya KLJB. Alah, setiap sekian puluh kilometer, sekian puluh batu ada R&R. Selesa pula tempat kita salat di sana. Akhirnya mereka mengambil sikap salat tamam 4 rakaat zuhur sampai dinilai 4 rakaat salat di JB bila masuk waktu asar nanti. Kita kata tidak salah. Tapi Nabi telah benarkan. Umar ibn Khattab pernah bertanya, maaf, Umar ibn Khattab, orang yang paling paham dalam agama, ditanya oleh sahabatnya, Ya Amirul Mukminin, dalam Al-Quran Allah sebut, tidak berdosa bagi kamu untuk memendekkan salat ketika musafir. Jika kamu bimbang diganggu oleh orang kafir. Kata sahabat, sekarang kan kemana-mana kita tidak bimbang diganggu oleh orang kafir. Kita aman-aman saja kemana kemari. Ke sana kemari. Orang kafir tak ganggu. Apakah kita masih boleh untuk kasar? Ustaz bacakan ayatnya. Tidak berdosa bagi orang musafir untuk memendekkan, mengkasarkan salatnya. Yang 4 jadi 2. Jika mereka bimbang diganggu oleh orang kafir. Begitu Umar ditanya, Umar jawab, aku akan jawab kamu sebagaimana jawaban Nabi kepadaku ketika aku tanya perkara yang sama. Ya Rasulullah, sekarang kita sudah tidak lagi takut diganggu oleh orang kafir. Apakah kebolehan kasar masih lagi dibolehkan? Nabi hanya jawab singkat. Sadaqatum minallahi faqbalu sadaqatah. Kasar dalam perjalanan itu adalah sedekah daripada Allah. Oleh sebab itu, terimalah sedekah, hadiah daripada Allah. Terimalah. Maksudnya, Nabi suruh kita kasar juga. Atas sebab jawaban itulah Imam Malik sampai berpendapat. Siapa yang musafir tidak kasar, dia tergolong ke dalam orang yang kufur nikmat. Allah bagi kemudahan, Allah bagi nikmat, dia tolak, tak mau. Mendakwa pula, salat pada setiap waktu tanpa jamak, tanpa kasar, itu lebih afdal. Allahu Akbar. Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata, Rasulullah apabila berhadapan dengan 2 perkara, yang satu susah, yang satu mudah, beliau akan ambil mana yang lebih mudah selagi ia tidak membawa dosa. Qada salat, himpunkan 2 salat, Zuhur, Asar, nanti dah balik sampai di rumah waktu Isyak baru qada. Itu namanya menghimpun juga, tapi itu dosa. Siapa yang menghimpunkan 2 salat fardu tanpa uzur, dia termasuk dosa besar. Tapi menghimpunkan 2 salat dan qasar karena musafir, Nabi yang suruh.
Itu sepatutnya yang kita perlu ambil. Ustaz tidak kata yang buat tamam 4 masing-masing waktu tidak sah. Bukan bab itu. Sah tetap sah, tapi yang lebih afdal, lebih utama jamak qasar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keempat, sifat utama mukmin mukminat as-sidq, yaitu benar dalam segala hal, benar dalam segala hal, baik dalam hal ucapan, jangan bohong, atau perbuatan, jangan menipu. Benar adalah alamat tanda iman, sebagaimana kizib atau dusta tanda nifak atau munafik. Barang siapa yang sidik, benar, dia akan selamat. Ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz lupa tak sebutnya. Hadis ini sahih. Alaikum bisidqi fa innahu yahdi ilal birr wa innal birra yahdi ilal jannah wa iyyakum wal kidh fa innal kidhib yahdi ilal fujur wa innal fujura yahdi ilan nar. Hendaklah kamu sidik karena dia membawa kepada kebaikan dan kebaikan membawa kepada syurga. Dan hindarkanlah kizib, karena kizib membawa kepada kejahatan dan kejahatan membawa kepada neraka. Lihat, itu urutannya. Benar akan membawa kepada kebaikan dan kebaikan yang kita buat membawa kepada syurga. Dusta akan membawa kepada kejahatan dan kejahatan pula adalah tangga untuk menuju ke neraka. Na'udzubillah min dzalik. Siddiq. Dan kalau Ustaz boleh tambah, kedudukan siddiq ini sangat tinggi. Sebabnya ketika kita membahas tentang siratal mustaqim, yaitu golongan yang telah mendapat nikmat daripada Allah. Terutama sekali orang yang telah mendapat ihdinas siratal mustaqim, ini 4 golongan. Pertama sekali nabiyin. Setelah nabiyin siapa? Siddiqin. Baru syuhada, baru salihin. Itu sebabnya Abu Bakar As-Siddiq mendapat gelaran As-Siddiq. Kedudukan beliau sangat tinggi. Itu sebabnya ketika 10 orang yang dijamin masuk syurga, Abu Bakar adalah terletak pada ranking yang tertinggi. Abu Bakar As-Siddiq. Jadi secara tersirat, sifat Abu Bakar ini tertera dalam Al-Quranul Karim. As-Siddiqin. Yang kelima, sabar. Yang kelima, sabar. Apa makna sabar? As-sabru lughatan al-imsak. Sabar menurut bahasa adalah menahan. Kita baca sedikit. Yaitu sabar atau tabah menghadapi segala perkara yang tidak diinginkan. Sanggup menanggung kesulitan dalam menunaikan kewajiban dan ibadat, serta sanggup menjauhi godaan hawa nafsu. Jam 4 pagi, jam 4:30 pagi, bangun, sabar, menahan ngantuk. Sabar, sirami anggota wuduk dengan air dingin. Sabar, tahan. Sujud, rukuk, menghadap Allah Azza wa Jalla. Baca Quran, doa, mohon ampunan, mohon hajat. Semua itu tidak akan dapat dilakukan kalau orang itu tidak sabar. Sabar ada 3 jenis. Ya, sabar walaupun maknanya menahan, dia ada 3 jenis.
Pertama, as-sabru fi ta'atillah, sabar dalam mentaati Allah. As-salatu khairum minan naum. Hanya orang sabar saja yang akan bangun. Malah orang sabar akan bangun jauh sebelum itu. 1 jam ke 2 jam sebelum azan subuh. Untuk qiyamul lail, tahajud, witir, baca Quran. Yang kedua, as-sabru an maksiatillah, sabar menjauhi larangan Allah. Isteri minta beli ini, anak minta beli itu, gaji kecil, cukup-cukupan. Pada ketika tertentu ada peluang untuk rasuah, untuk mencuri. Walaupun ada peluang, dia tetap menahan. Tidak mau terlibat dengan rasuah. Walau sayang macam mana pun dengan isteri dan anak-anak. Sebab dia tahu. Nah, menahan daripada rasuah itu juga perlu kepada sabar. Ini jenis sabar yang kedua. Baru sabar yang ketiga, sabar apabila diuji oleh Allah. Sabar dengan adanya pandemik COVID-19 sehingga kita tidak bebas sebagaimana biasa. Sabar. Sabar karena kematian anak, cucu, kematian suami, kematian isteri, kematian ibu bapa. Itu jenis sabar yang ketiga. Jadi sabar dalam Islam ada 3 jenis, bukan 1 jenis. Dan untuk pengetahuan, sabar yang paling tinggi adalah 2 sabar yang teratas. Sabar dalam melaksanakan perintah. Itu sebabnya dalam menyampaikan kebenaran, orang suka ada, orang benci pun ada. Itu sebabnya mengapa dalam surat Wal Asri, kalau ingin bebas daripada kerugian, pertama sekali mesti ada iman, illal ladzina amanu. Yang kedua mesti amalkan, banyakkan amal saleh, wa amilus salihat. Belum cukup. Wa tawasaw bil haq. Kita kena sampaikan kebenaran. Bila kita sampai kebenaran, orang suka banyak, orang benci juga banyak. Orang cemoh kita, orang caci kita, orang gelar kita dengan berbagai-bagai gelaran. Itu sebabnya pada sifat yang keempat, wa tawasaw bis sabri. Jangan berhenti. Jangan berhenti. Tahun 80, 90 dulu berapa banyak orang yang tuduh ustaz mengajar ajaran songsam. Sebab yang ustaz ajar itu berbeza daripada amalan biasa, adat istiadat. Yang syirik ustaz katakan syirik. Yang bid'ah ustaz katakan bid'ah. Lalu fikir punya fikir, rupanya saya mesti menulis. Kita ada dalilnya, tapi orang tetap tidak percaya. Tulis. Setiap mengajar, bawa nota, photostat untuk jemaah. Photostat untuk jemaah. Bukan sombong, tapi nak memberitahu kepada audiens yang saya ajar ini ada dalilnya Quran dan Sunnah. Awak kata saya sesat. Kalau sesat, tolong kita bincang dengan apa yang saya tulis ini. Hadirin dan hadirat, memang susah. Tak buat nota, mesti kaji banyak kitab, banyak kitab. Belasan kitab. Seperti tafsir, seperti akidah. Tapi apa yang terjadi? Tahun 80. Pada tahun 2020, sekarang ini 2021, baru lega hati. Berkat kesabaran kita dalam menyampaikan kebenaran. Himpunan dari nota-nota yang sekian banyak itu
muncullah hari ini tidak kurang daripada 40 kitab yang Ustaz tulis. Coba lihat, ini namanya sabar dalam mentaati Allah. Tak terbayang 40 tahun yang lalu kita boleh buat dan tulis kitab. Ini sebenarnya hanya compile, himpunan nota-nota. Kemudian kita edit balik, kita jadikan kitab. Tapi bagi kita yang ingin berdakwah secara senang saja, tanpa buat persiapan, tanpa buat nota, ya, macam itulah. Sabar ini sangat mustahak. Sabarlah sesuatu sifat yang ganjarannya luar biasa. Sehingga Allah berfirman pada ayat 10 dari surat Az-Zumar. Apa kata Allah? Innama yuwaffas sabirun ajrahum bighairi hisab. Catat di samping sifat kelima Az-Zumar ayat 10. Sesungguhnya orang-orang yang sabar itu akan diberi oleh Allah ganjaran tanpa hisab. Ada dua tafsiran tanpa hisab. Pahala yang Allah bagi kepada orang yang sabar. Pertama, tanpa hisab maknanya masuk syurga, tidak dihisab. Ada pandangan itu. Tanpa hisab dengan makna unlimited. Tidak ada limitnya. Suka-suka hati Allah tidak bagi. Berkat kesabaran. Sabar adalah kemuncak. Yang keenam, khusyuk. Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat mesti khusyuk. Khusyuk dengan makna merendah diri kepada Allah dengan sepenuh jiwa. Jiwa raga semata-mata mengharap keredaan dan ganjaran daripadanya serta takut daripada siksaannya. Itu makna asal khusyuk. Ini sebagaimana yang dijelaskan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beribadatlah kamu kepada Allah seolah-olah kamu melihatnya, dan sekiranya kamu tidak dapat melihat Allah, maka hendaklah kamu sungguh yakin Dia melihat kamu. Kalau Dia melihat kita, membuat kita akan senantiasa takut, khusyuk, tidak banyak bergerak, hati tidak banyak memikirkan yang lain. Sebab Allah tahu segala-galanya. Bila membahas bab khusyuk ini, panjang ceritanya. Malah Allah Subhanahu wa taala berfirman, ciri pertama mukmin yang akan beruntung, yaitu apabila mereka salat, mereka khusyuk. Lihat surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2. Qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntunglah orang-orang yang beriman. Daripada 8 sifat orang beriman yang beruntung, nomor 1 disebut. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Ciri-ciri pertama orang beriman yang beruntung, apabila mereka salat, mereka khusyuk. Buat nomor 1. Allah sebut nomor 1. Nah, kalau ditanya pula mengapa turun ayat itu, Pak Ustaz? Ini jawabannya. Kebetulan Ustaz masih ingat lagi. Pada peringkat awal, sahabat-sahabat Nabi salat, mereka banyak bergerak. Memandang ke atas, ke kiri, ke kanan. Gerak sini, gerak sana. Setelah turun ayat itu, ciri-ciri mukmin yang beruntung, mereka apabila salat dalam keadaan khusyuk. Sejak itulah, kata Nabi, kamu tidak boleh banyak bergerak bila sedang salat.
Bila salat, hendaklah kamu lihat ke tempat sujudmu. Jadi atas dasar itulah kata ulama tafsir, khusyuk ada dua jenis. Khusyukul jawarih, khusyuk anggota, dan satu lagi khusyukul qalbi, khusyuk hati. Rupanya khusyuk hadirin dan hadirat serta para pemirsa sekalian, ada dua jenis khusyuk. Khusyuk anggota tidak banyak bergerak. Khusyuk hati, hati memahami apa yang kita baca. Atau paling kurang, hati senantiasa menyadari bahawa dia dipantau oleh Allah. Allah monitor apa yang dia buat. Khusyuk ada dua jenis. InsyaAllah nanti dalam bab salat kita akan bahas dengan panjang lebar makna khusyuk. Dah 6 dah. Sifat yang ketujuh, bersedekah, iaitu berbuat ihsan kepada orang-orang yang berhajat, lagi lemah, yang tidak mempunyai mata pencarian yang mencukupi. Bersedekah. Dalam hadis sahih baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 7 golongan yang akan mendapat perlindungan Allah di akhirat nanti. Dan seorang yang bersedekah dengan cara diam-diam sehingga tangan kirinya tidak mengetahui apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya. Dan pada hadis yang lain pula baginda bersabda, dan sedekah dapat memadamkan kesalahan sebagaimana api memadamkan api. Sebagaimana air dapat memadamkan api. Hadirin dan hadirat, bersedekah ini membantu pihak yang memerlukan. Sedekah, infak, hampir sama maknanya. Dan menunjukkan betapa pentingnya sedekah dan tinggi nilainya di sisi Allah. Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam surat Al-Munafiqun ayat 10. Setelah Allah sebut pada ayat 9, "Hei orang-orang beriman, janganlah hendaknya kamu dapat dilalaikan oleh hartamu dan anak-anakmu. Barang siapa yang berbuat demikian, merekalah orang yang merugi." Setelah Allah beri ingat, jangan sampai kamu boleh dilalaikan oleh harta dan anak. Lalu Allah SWT beri panduan. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ayat 10. Oleh sebab itu, infaklah, belanjakanlah di jalan Allah sebelum kamu mati. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Jangan jadi orang yang apabila dah dekat mati baru berkata, "Oh Tuhan, tolong panjangkan umurku supaya aku boleh bersedekah, supaya aku boleh beramal saleh." Lihat, yang disesali oleh orang yang sedang naza' bukan tidak haji, bukan tidak umrah, bukan tidak salat, bukan tidak puasa. Tapi yang disesali, "Oh Tuhan, tolong delay kematianku sebentar saja supaya aku boleh bersedekah." Disebut sedekah, menunjukkan nilai sedekah sangat tinggi. Sedekah pada jalan Allah, termasuk infak dan sedekah untuk pembinaan masjid, untuk pembinaan rumah tahfiz, asrama tahfiz, menyara anak-anak tahfiz. Termasuk. Tak kira di mana pun. Di Batam ke atau di luar Batam ke. Sebabnya Ustaz
gembira kalau ada daripada kalangan jemaah, Ustaz, ini infak saya, ini sedekah saya untuk pembinaan rumah tahfiz di Batam. Dan terima kasih karena memberi saya peluang untuk menambah bekalan akhirat. Oh, Ustaz sangat gembira bila ada komen seperti itu. Kita bukan paksa pun, cuma kita alu-alukan supaya sama-sama dapat ganjaran nanti di akhirat. Ustaz, cara Ustaz, jemaah kita kongsi untuk bantu agama Allah. Ingat ayat 7 surat Muhammad. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bila kamu bantu agama Allah, Allah akan bantu kamu dan Allah akan teguhkan pendirian. Mudah-mudahan dengan demikian kita mendapat husnul khatimah. Sedekah. Yang ke-8, Asyam, iaitu puasa. Semua kita tahu, puasa adalah zakat badan. Puasa adalah zakat bagi badan. Zakat maknanya mensucikan. Zakat itu maknanya mensucikan. Mensucikan badan. Nabi bersabda, Sumu tasihhu. Berpuasalah kamu, niscaya kamu sehat. Walaupun hadis itu dinilai oleh ulama hadis sebagai dhaif, tapi dalam realiti, sungguh banyak penyakit yang boleh diatasi dengan berpuasa. Sebabnya doktor kadang-kadang menyarankan berpuasa. Jangan makan ini, jangan makan itu. Jangan, itu termasuk maknanya menahan diri juga daripada makan yang boleh memudaratkan. Yaitu pembersih dan pensuci badan dari segala perkara yang buruk. Ini sebagaimana kata Sa'id bin Jubair, barang siapa yang puasa Ramadan dan 3 hari pada setiap bulan, maka ia termasuk ke dalam firman Allah, As-Sa'imina was-Sa'imat. Siapa yang puasa Ramadan, ini kata sahabat, siapa puasa Ramadan 30 hari atau 29, diikuti pula setiap bulan itu 3 hari minima. Tak semestinya hari-hari putih. Hari putih itu berturut-turut 13, 14, 15. Mungkin Senin Kamis, malah itu lebih daripada 3 hari. Asalkan jangan kurang dari 3 hari. Kalau dia dapat lakukan itu, puasa Ramadan, kemudian lihatlah 3 hari dalam sebulan itu hari apa yang dia selesa, dia sudah tergolong ke dalam golongan yang Allah sebut as-saimina was-saimat. Orang laki-laki yang berpuasa dan orang-orang perempuan yang berpuasa, salah satu ciri-ciri orang yang layak mendapat ampunan Allah dan syurga. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, para pemuda, barang siapa daripada kamu yang mampu untuk kawin, maka kawinlah, karena ia dapat menundukkan mata dan memelihara kehormatan. Dan barang siapa yang belum mampu, maka hendaklah ia berpuasa, karena puasa adalah perisai daripada melakukan dosa. Puasa dapat menghalang kita dari melakukan dosa. Nah, yang ke-9, hifzul furuj. Hifzu, memelihara. Furuj, makna asalnya faraj, yaitu, kemaluan. Sama ada laki-laki atau wanita, pelihara kemaluannya atau kehormatan dirinya. Artinya memelihara kehormatan diri kecuali terhadap orang-orang yang dibolehkan. Istri itu halal, dibolehkan, tidak termasuk ke dalam orang yang berzina. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Mu'minun yang Ustaz sebut tadi. Orang beriman yang menang, yang berjaya, yang beruntung, selain daripada bila salat mereka itu khusyuk, juga Allah sebut, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Yaitu orang yang memelihara kehormatan dirinya kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau hamba-hamba yang mereka miliki, maka sesungguhnya mereka dalam hal ini tidak tercela. Terhadap isteri,
memang dibolehkan. Nah, yang ke-10 terakhir. Zikrullah. Menyebut dan mengingat nama Allah banyak-banyak dengan lisan dan hati. Diriwayatkan daripada Ibnu Abi Hatim, daripada Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, idza ayqaza ar-rajulu imra'atahu minal lail fa shallaya rak'ataini kana tilkal lailah minadz dzakirin Allah katsiran wadz dzakirat. Coba dengar baik-baik. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seseorang suami membangkitkan isterinya dari tidur pada waktu malam, lalu mereka pun mengerjakan salat 2 rakaat, maka kedua-duanya, suami dan isteri, pada malam itu telah dikira termasuk ke dalam adz-dzakirin Allah katsiran wadz-dzakirat. Orang yang mengingati Allah banyak-banyak, sama ada laki-laki atau perempuan. 2 rakaat. Macam mana kalau sampai 11 rakaat dengan witir? 9 rakaat, 8 rakaat. 2 rakaat saja dia buat. Tapi setiap malam, dia sudah tergolong ke dalam orang yang banyak berzikir kepada Allah. Kalau tadi, siapa yang berpuasa Ramadan, diikuti dengan 3 hari setiap bulan, dia telah termasuk ke dalam as-saimina was-saimat. Jadi yang diminta oleh Allah bukan banyak pun. Yang mustahak adalah konsisten. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis sahih, inna ahabbal a'mali indallahi adwamuhu wa in qalla. Sungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan walaupun dilakukan sedikit demi sedikit. Jadi bukan kuantiti yang utama. Malam ini umpamanya atau malam tadi umpamanya buat sampai 30 rakaat. Kemudian rehat beberapa bulan baru buat lagi. No. Istiqamah, konsisten. Dan kalau boleh jadikan ini wirid. Ustaz nak jelaskan sedikit makna wirid. Memang wirid pagi petang. Tapi wirid bukan ini saja ya. Wirid iaitu suatu amalan yang dilakukan secara berkekalan. Wirid selesai salat, habis salam dia baca istighfar 3 kali. Dia baca Allahumma antas salam, dia baca ayatul kursi, dia baca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kalau itu dia lakukan setiap selesai salat fardu, namanya wirid. Dan wirid bukan hanya dalam bentuk ucapan. Kalau sudah menjadi amalannya, setiap Isnin dan Khamis, setiap minggu puasa sunat, itu namanya wirid puasa. Puasa pun boleh wirid kalau dia lakukan secara konsisten. Kalau tiap malam jam 4:30 dia bangun, buat tahajud, witir, baca Quran, berdoa setiap malam. Malah kata Nabi, walau hanya 2 rakaat tahajud, dia sudah tergolong ke dalam az-zakirin Allah katsiran wadz-dzakirat. Barang siapa yang setiap pergi salat subuh, tak pernah tinggal RM5, RM10 masuk dalam tabung, itu namanya wirid dalam bersedekah. Jadi wirid bukan hanya dalam ucapan. Itu sebabnya dalam buku ini Ustaz panggil dengan istilah wirid Rasulullah pagi dan petang. Maknanya setiap pagi dan setiap petang dia baca wirid. Semampu yang dia boleh. Tak pernah tinggal. Apabila dia membuat amalan minimal 50 ayat setiap hari,
20 ayat setiap hari dia baca Al-Quran, sedikit demi sedikit, bersambung-sambung. Itu pun namanya wirid juga. Pokoknya wirid itu sesuatu amal yang dia lakukan secara konsisten. Okey, kesimpulan. Kita sampai kepada bab yang terakhir. Sudah 1.5 jam kita membahas ayat yang 1 tadi. Kesimpulan, Islam tidak membezakan antara laki-laki dan wanita dalam hal iman dan amal saleh. Ini prinsip. Siapa saja yang mempunyai sifat-sifat yang terkandung di dalam ayat di atas, yaitu 10 sifat, merekalah yang berhak mendapat maghfirah dan ganjaran di sisi Allah. Sedikit panduan. Harap bersabar. Innallaha ma'as sabirin. Ada 4 panduan. Bacakan ayat di atas dengan betul. Baca dulu. Usahakan untuk menghafalkannya. Hafal lagi bagus. 1 ayat saja. Kalau perlu, gunakan sebagai ayat lazim setelah Al-Fatihah dalam salat. Kemudian jelaskan maknanya kepada keluarga dengan bahasa yang mudah mereka fahami. Semua orang boleh faham. Kalau kanak-kanak dengan cara kanak-kanak. Orang dewasa, orang tua, ibu bapa, jelaskan, explain. Sudah termasuk dalam bab dakwah. Yang kedua, hiasilah diri anda dengan kesemua sifat di atas. Nah, sebelum kita ajak, kita kena buat dulu. Itu sebabnya rahasia, kata ulama tafsir. Wa tawasaw bil haqqi di dalam surat Wal Asri. Dia terletak pada third step. Third step. Langkah yang ketiga. Langkah pertama, illal ladzina amanu. Iman mesti ada dulu. Iman dengan makna ilmu. Tentang Allah, tentang Rasul, tentang selok-belok agama. Yang kedua, wa amilus salihati. Awak kena amalkan dulu secara peribadi. Baru setelah first step ilmu, second step amalkan, third step sampaikan. Wa tawasaw bil haq. Hanya saja bila disampaikan orang suka ada, orang benci juga ada, baru perlu kepada sabar. Allahu Akbar. Urutan ayat Quran sangat cantik. Sebab Allah yang susun. Allahu Akbar. Yang ketiga, Ustaz ulang sekali yang kedua, hiasi diri anda dengan kesemua sifat di atas. Dan usahakan juga agar kesemua anggota keluarga memahami dan mengamalkannya dalam kehidupan seharian. Ini bukti kita sayang pada semua keluarga. Biar sama-sama masuk syurga. Yang ketiga, insafilah bahawa Allah yang mencipta diri kita. Dialah yang paling tahu tentang kemaslahatan atau kebaikan kita. Laksanakan sajalah apa yang disuruhnya dan jauhi sajalah apa yang dilarangnya. Hanya dengan sikap demikian, kita akan selamat di dunia dan di akhirat. Itu sebabnya ketika Ustaz bahas tentang Siratal Mustaqim, ciri-ciri Siratal Mustaqim adalah sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Kami dengar, kami himpun ilmu. Itu mesti didahulukan. Wa ata'na, kami taati. Bila sudah ada ilmu, baru kita dapat mentaati Allah dengan betul. Yang keempat, terakhir. Jika seisi rumah mengamalkan kandungan ayat di atas, insya Allah, keluarga tersebut akan terhindar dari segala gejala-gejala yang tidak sehat. Pasti. Ini janji Allah. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada jugalah faedahnya. Kita sambung pada minggu hadapan insya-Allah. Pelajaran yang ke-10 iaitu Muslim, Mukmin, Muhajir, Mujahid. Nah, ada 4 istilah yang kita akan bahas lebih lanjut pada minggu hadapan insya-Allah.